Iti babaen, ti liderato ni Governor Takit Bersamin, ken Vice Governor Ann Bersamin, may sa kadagiti 8 a prioridad ti administrasyon ti panakapasayaat ken panakaisubli iti dekalidad a serbisyo iti Abra Provincial Hospital. Itangal daw kanayunan nga 83 a newly hired employee ti mangted ti 9 a serbisyo iti APH ken dagiti district hospitals. Ammo mi, lalo si kami nga pamilya. Adu ti masapol nga staff kada dagitoy equipments. So nga pangaasiyo apo on your part met nga i-hire da kayo ket aramidan nyo met dejay nas pagsaatan. Masapol nga tulong-tulong tayo tapno hanga lumubog datoy probinsya tayo nga Abra. 5 a doctors, 22 a nurses, 19 a nursing attendant, ken 19 nga admin ti mainayon iti APH, idinto pakabuklan a 18 a nurses, nursing assistants, ken admin staff ti maiwaras kadagito pat a district hospitals iti probinsya. APH having the biggest hospital din siya kasi dito kahit sabihin natin na bad image siya. Yung mga cases po ng mga patients na pumupunta dito is hindi naman siya pare-parehas. So I take it as a challenge for myself na tumulong din sa mga kapwa ko na nandito to be of use sa sariling province. Manipod iti 50 capacity bed, adanti 120 capacity bed iti APH, ken kalikakumda ang mapagbalinda ito'y a 150 capacity bed. No, adado ti staffing tayo and digito equipments nga ado pay mutan. So we expect nga mataming mi digito nga pasyente. Digito cases idi nga we need to transfer to other hospitals outside of Abra that they can be managed here at the APH. Itibiyang ti outpatient department wenno OPD na obserbar ti panagado dagiti pasyente manipod iti nasurok kumurang at 30 umabot ti ginasot a pasyente iti kada aldaw. Linawag pa ni Dr. Shares ken Vice Governor Ann asaan a kasapulan ti rekomendasyon dagiti nagaplikar ti trabaho iti ospital. Manamnamame ti panakabisita iti APH, babaen kadagiti empleyado iti Office of the President, seknan kadagiti masapol pa iti ospital para ti pagsaatan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.